Miya kokti salo 27 February 2022 bisi salo Manik Bazar ni Sotispara Tipra Motha ni Themrang Bodol TPF ni hathi panda o thangwi chopro lai khe malkhung rok swbaigwi sago bo belai dukhu manbaikha, soya khe nai tongdi Songkhleng TV. Ei, nohore, nohore, tar, tar. Oi, la khadri la. Nongkhor de. Nongkhor de.